Party a president akehai J I Kathar ahin pen kangsai dolo ma? Lake chokche, lake lele pu laso kangsai dolo ma? Ave. Kangsai abangke avelo, avelo. Akehai J I Kathar pen Hamren constituency arlo nanglut chok amat, kadokave aphan hangphrui amat, lason arpu kachepisun, komatne aphan kakhinde alam ke rat achatai along ke vanri pu lapuson kapangsam dolo ma? Ave. Pi apotlo avedet ke? Kavedet athe abangke latum aphan ke J I Kathar si ketoi. Hamren a constituency along abangke Angtong Ingti Kathar aphan abangke dengdedet nangji. Party arlo nangkeklemdun ajakong pipedet nangji, pangsamri nangji, padojoi khangjang nangji. Lapen Angtong Ingti Kathar aphan dengdedetji pulotangte abidi dolang, alanglitum along kacherapdunver, Monison Terang akehai do alangliphan pisun nangpo. Laso abidi si Hamren along nangparting ronglo. Te neli kipu angtung abangke laso a press conference nangdodet pen akehai J I Kathar abang alanglitum aphan ingsaiselo, ingsaiselo, akaprek atum chingvai nangji laso aphuthak. Lam chepangsam nangji pu a-meeting pu amei pi apotlo avedet ke? Athe itum 19 arni chepanai thailo ke itum. Ining isi klem nang pulo ke. Chikhinde nangji-lo pu alam klarelo ke ante. Pi apotlo itum lason klang thurok ke pu laso kachepanai alam pulo hanghedet ke. Ahokpet abangke aning aklong pen le non MAC election abang chedandun peme nang pu ke chepaklang kalidet, keklem kalidet. Lasi lapuson padoji thelaklak, song angbong kachikhinde, song angbong keng kachartheng lason padoji thelaklak pute lapilo la. Lapilo la iri che-otchom la rat athengno chepaklang nangpo ke ho. Klem rapet thekthe pulotangte laso arni masi ningjedak nang. Ning ingsamse pulotangte laso arni masi ningjedak nang. Kopi aphanlo itum labangso kacheparjan laso adrama keklem nanglang ke ho. Lale rat aphan aning parong phro pen puthot ingthuthu duk ke. Lasi neli pu hata puelo. Ha 2022 alam pen phodam nanglo. Non aphisi itum kachingvai me nang chok nang ning isi ingthin isi eklai vet klem nang pu la cheparai det pen kopusi lapuson nangpemanthu detlo. Laso answer komatlo pipo ke? Komatlo aron karkan cheng ke ante? Neli karju kangtung ke. Lapen Hamren pithur pakchop ta kalilang, aphi abang ke song along arpu akimi kepekpon dolo. Komatne aphan vice president kepek, komatne aphan spokesperson kepek, komatne aphan ke assistant secretary kepek lahai dolo, komatne aphan ke district a president anta kepek dolo. Si laso along ke neli kipudunji, nelitum kipudunji ke arpu kepek, arpu kebat ke hedo pule pu kali. Sita arpu song along thedung thedung arpu kepek along ke general secretary ta chinidunde, vice president chinidunde, neli spokesperson ta chinidunde. Akehai J I Kathar inutvet mathalo, alangli pekdetlo. Si neli karju kangtung abang ke labangso asong ke J I Kathar sir si democracy, democracy, democracy pu kachesong along tin ta kehangkong abang lo ke ante. Non kopi apotlo ante song along arpu kepek along ke arjupon dordedet, chingvaipon dordedet ke. West Karbi Anglong district president komatne aphan peklo? Ante hala pu ke ante West Karbi Anglong asor ke inutnat ta laphansi pek nangji, laphansi pek nangji pu abang ke kipudunji, laso ajakong avedetlo ma? Menmen badam lok nangpo ma? Mo ticket kebat ahut ta isi a constituency pen komatne aphan pekpo pulo tangte haladak arat ke kaningjedunji aron avelo ma? Netum ke laphansi ning kehang, netum ke laphansi ning kedok pu laso kaningje ajakong avelo ma? Central Committee a president inutvet pensi lapu jongloklok detpo ma? Mate jong ta jonglo. He neli alam phuring tungte pu alam chotlo. Jo lasi song arlo aron karkan cheng pulo tangte lake akehai J.I. Kathar amatsi lake arkanpetlo. Athe ining isi donang pu la chingvaidet pen abangke alanglisi Hamren along aphi lahai alam keklang-et aphisi neli Angtong Ingti Kathar ke PGR VGR aphuthak talks kehang Karbi Anglong Autonomous Council along kachetongdun. Lasi neliphan nangkesor abangke PGR VGR akachesong along chingkidundet, chesongdundet pu apotsi neliphan abangke labangso asong pen nangsorlo. Pi apotlo song along chekroi-et aphi ta alangli chetongdundet pusi neliphan abangke nangsorplotlo. Ante song along ining isi donang, ingthin isi klemnang pudet pen alangli lapuson pachehangthujo abangke hala ke ne choklo bante. Pini apap chilin si nangto. Neli la kengding alam pensi pupo, joike alam pensi pupo, apap chilin na. Angtong Ingti Kathar akechokche apap kopilo pulo tangte PGR kachesong along kachingki along chetongdundet pu pensi nangsorplotlo ke di. Neli kachesong kache talks along kedun pen, ketang pen, hong nangkebar pen ke laso expulsion alo nangpiphitlo. Non apap chilin na. Angtong Ingti Kathar abangke PGR kachesongdundet apotsi sorplotlo. Laisi lo. Te la song angbong kachetonte, song angbong kekhamkhe alam rat achatai along ingthutdak amat monit pamanghu phrong ke lake apap ko-an thelo ante lake. Laso apap ke komatlo kangsaipo ke ante. Rat achatai along aphong aphong monit atum, rat atum aning keduk alam, aning ke-oi alam aphong aphong ingthudak, ingthuphun. Aning ke-oi alam abatai batai kaningje, halaso aphuthak komatlo kangsaipo ke, koso aron penlo kangsaipo ke. Ave. Aron masi ave, kangsai aron masi ave. President pen kelet dolo pulo tangte kangsai aron konatlo ave dak ke. Neliphan anvet dak ke kangsai aron kedo ke. Avelo anpar ke. Jo lasi pini rat aphan kethan kangtung ke lalo, nanglitum le apap lindet noi. Komatlo chokche ke. Inut abangke kachesong along kedun, inut abangke party along kachekhamkhe, party along alam kevan. Akeng achar theng alam rat along nangkangthudak alam aphuthak la apap lindet noi, rat le lindet noi. Jongsi neli si kechokche pute lake nanglitum saidet noi. Jongsi J.I. Kathar kehai abang lason party angbong chekhamkhe alam rat achatai along kevan pu lasi chokche pute nangtum sai noi neli. Rat arideng si lake putai koklo. Seta itum ahin pen ning chepabibe, rat do pu abang itum ning, itum ahin pen ke ning kethe do. Lasi non isi rat aphan kachiningri kangtung lalo. Nelitum abangke chatai paklangpo, labangso chatai along rat atum chetongdunvek nangji pusi neli matha. Athe kangsai ajakong ilitum nangdun nangji. Kangsai ajakong ave pulo tangte mo non aphi ke akeme kechok ke matha hai abang avedetji. Athe chingvai-et pen party angbong kachetonte alam ta rat along paklangdet seta rat atum aning oi-e pulo tangte lake mo aphi ta paklangbompo mati lake. Lasonsi paklangverpo lake, lam kepaklangverpo. Seta rat atum jongsi ingsai pame, komat mat ma la chingvai-et pen lason song angbong chetonte alam rat along vandet. Laphan ke itum ke ning samse pu chepaklang theklo pulo tangte mo aphi ke paklang hai abang ave lason. Jo lasi nelitum abangke song isi angbong kachartheng, song isi angbong lapuson kachekhamkhe abang avedet nangji pu kamatha atumlo apotsi rat atum nangchetongdun nangji pusi itum ahin pen abang chiningrilo. Lapen non chatai kimi kapaklangji aphan abangke pini kejongjedet athe abangke nelitum hangpet lang Karbi Anglong adangpi a constituency tin pen nelitum hangji, lapen kaprek kaprek asong along itum ning isi ingthin isi kacheton, laso like minded atum pen itum chehang chephasi labang chatai kimi kimji.